республика. Елах финансист была и правильно управлять деш была, так вы будущее вы маркатан хена. Канин уэльеш تعاوت يلعب أعمل عشرة رازلو بقول حلقة ولا وواش قوال بيز وده هرنيان على именно в первую очередь финансовая система, социальная политика, восстановление республики, не говоря о обеспечении безопасности, да, يشادري جدا ثاني تعول أربعة دوشة ثاني دقح دوش على قيمة شغلة قوية سو شادري جيه فينانسيس شتى أو ده لا ده عبير كده يقول ده الموسو وجه ولا تيش إيش ده على التوازن